Malaya sebuah negara penuh dengan cerita. Malaya jak gasi nuwo kaya, Malaya jak muda wo tuha, Malaya jak sidra wo dua, Malaya jak gadis wo janda, Malaya jak lajang wo duda, Malaya jak malim wo jik mafia. Malaya memang beda. Di Malaya minta gandhi berempat janda, di Malaya minta muda berempat tuha, di Malaya minta baci berempat merua, di Malaya minta ringgit berempat gelawa, di Malaya minta Aceh bertemu Jawa, di Malaya minta makan berempat penjara. Di Malaysia serba ada. Malaya jarakku warak likut, Malaya dapat jobu mejantan nangkut, Malaya kadang beres kadang membalut, Malaya lupa ajak hang lepas wo. Malaya sebuah negara di mana sebuah fata morgana berbalut cerita istimewa dengan segala sensasi dan ekspektasi bagi mereka pejuang mimpi. Jadi nah abang-abang rakan-rakan yang di Malaya semangat terus untuk kerja ji. Bah nuwa kena, bah napeng, bah jin lamaran gop, bah sejahtera semuanya.